3 sasih bobot Ida. Inggih. Ratu Ida dané titiang, para pamiarsa makasami. Lanturang titiang nyaritayang ring sajeroning mangkin puniki sampun minakadi 3 sasih warsa minakadi bobotan Ida Hyang Betari Uma. Ida Hyang Indra Prapti. Rikanjekan yusan bobotan linggih Ida Hyang Betari Umané punika uningayang titiang raris rauh minakadi linggih Ida Hyang Betara Indra. Ngalinggihin gajah ageng. Ing sajeroning sapangrauh linggih Ida Hyang Betara Indrané punika wantah ngalinggihin sané mawasta gajah sané pinih ageng pisan kawéntenannyané. Erawana wastanipun. Urmaning ring sajeroning gajah ageng sané kalinggihin Ida Hyang Betara Indrané punika, boya ja wénten sios mapuspata Sang Erawana, aturang titiang. Caling ranyap kadi pedang. Ring sajeroning kawéntenan gajah Erawanané punika sayuwakti pisan calingnyané, sayuwakti mangan cara pedang, manguranyap sayuwakti kawéntenannyané. Uma Déwi kagiat pisan manyingak. Aturang titiang ring sajeroning sapangrauh minakadi gajah Erawanané punika ngawinan kawéntenan linggih Ida Hyang Betari Uma sané sedek mobot punika kalintang kagiat kawéntenan Ida ngaksi kawéntenan gajah sané ageng punika. Ring sampuné panumayon. Inggih. Ratu Ida Dané titiang makasami lanturang titiang nguningayang ring sajeroning sané mawasta galah panumaya sampun kocap mangkin uningayang titiang. Embas okan Uma Déwi. Ring sajeroning sané mawastu galah panumayuné punika sampun raris mangkin medal embas minakadi okan Ida Hyang Betari Uma. Putra embas tawah pisan. Atur uningayang titiang taler ring sajeroning Ida Hyang Betari Uma ngembasang putra sayuwakti. Wantah embas putra sané tawah pisan kawéntenan Ida. Ulun Ida Gajah Tuhu. Ring sajeroning Ida Hyang Betari Uma ngembasang putrané punika tawah réhning okan Ida maulu gajah kawéntenannyané. Anggané maraga déwata. Tur maning ring sajeroning kawéntenan putran Ida Hyang Déwi Uma, wantah anggannyané sayuwakti marupa anggan betara kawéntenan putran Ida. Uma Déwi. Engsap ingak warna putra. Atur uningayang titiang, kawéntenan linggih Ida Hyang Betari Uma ngaksi minakadi kawéntenan putran Ida sané embasé punika sayuwakti. Engseh tur maning sedih pisan anggan Ida. Hyang Uma matur ring rabi. Oh, inggih. Lanturang titiang ring sajeroning kawéntenan linggih Ida Hyang Betari Uma ngaksi kawéntenan putran Ida, ngraris Ida matur majeng ring rabin Ida Hyang Betara Siwa. Singgih beli Hyang Siwa. Inggih. Majeng ring linggih beli pakulun Ida Hyang Betara Siwa, purun titiang nanginin atur majeng ring linggih anggan beli. Titiang maplengek mangatonang. wénten sané jagi pacang atur uningayang titiang ring sajeroning kawéntenan putra sané embasang titiang. Warnan putra tawah pisan. Duh, singgih Ratu, Ida Hyang Betara Siwa pinaka anggan rabin titiang. Sayuwakti maplengek titiang ngaksi minakadi kawéntenan putra sané embasang titiangé puniki. Maraga déwa mulu gajah. Ring sajeroning kawéntenan anggan putran beli minakadi pianak titiang, sayuwakti tawah maulu gajah minakadi turmaning maraga déwata kawéntenan Ida. Napi mawinan punika? Ledang beli manartoyang. Sané banget lungsur tunas titiang kapining anggan beli Ida Hyang Betara Siwa. Napi sané mawinan putra sané embasang titiang kadiné punika tawah mulu gajah? Hyang Siwa gelis manyawis. Risampun puput minakadi Ida Hyang Betari Uma matur, nglantur minakadi Ida Hyang Betara Siwa, nyawis minakadi matur majeng ring rabin Ida. Kaembas salah rupa. Duh, I Déwa, Adi Déwi Uma pinaka anggan rabin beli. Sida antuk beli né mangkin nartayang napi sané mawinan wénten embas minakadi putra sané tawah punika. Riin daweg adi mabang. Né mangkin beli sida manartayang ring sajeroning kawéntenan embas putra sané tawahé punika, duaning duké dumun nakala adi mobot. Adi nanin makesiab. Uningayang beli kapining I Déwa. ukirin napkala adi ngamargiang bobotané punika. Tatkala punika adi polih makesiab minakadi kawéntenan anggan I Déwa. Nyingak Gajah Hyang Indra. Sida antuk beli manartayang ring sajeroning kawéntenan adiné punika makesiab ngaksi minakadi kawéntenan gajah sané kabuat linggih Ida Hyang Betara Indra. Setata marawat ring kayun. Duaning kadiné punika sahasa nyabran rahina I Déwa miarsayang minakadi goban gajah sané kalintang kabinawa punika atur uningayang beli. Goban gajah ngresin manah. Wantah nika sida antuk beli manguningayang ring sajeroning kawéntenan embas putra sané tawahé punika. Nika sané mawinan kawéntenannyané. Wodok adi rabening Uduh. Adi Déwi Uma pinaka rabin beli sané mustikayang beli. Mangkin puniki sida beli mipidabdab ring sajeroning nglantur sapunapi antuk. Diastana kang tawah gati. Mangdané sida raris I Déwa mapidabdab ngiring minakadi anggan beli, sapunapi ring sajeroning ngamargiang putra sané embasé puniki, yadiastun kitawah kadi mangkin. Beli ngidih kén I Déwa. Agung lungsur pinunas beli kapining I Déwa, mangdané sida raris I Déwa nagingin minakadi yadiastun kawéntenan putra sané embas punika kalintang tawah. Réh ento panak padidi. Agung lungsur pinunas beli kapining I Déwa. Ring sajeroning ngamargiang swadarmaning dados ibu mangdané sida taler I Déwa margiang kapining putra sané embas tawah punika. Eda ngelah kena sebet. Tur maning ring sajeroning mapikayun. Tunas beli kapining I Déwa mangdané sida taler I Déwa tekek ngamel ring sajeroning kayun, mangda sida I Déwa lempas ring sajeroning manah sané sedih. Ngapapiragané cening. Nglantur taler. Banget beli mapinunas kapining I Déwa, mangdané taler sida I Déwa ngupapira minakadi putran I Déwa mangda becik ring sajeroning pamarga. Déwi Uma nyawis lantur. Sampun puput linggih Ida Hyang Betara Siwa, ngraris nglantur Ida Hyang Déwi Uma nyawis minakadi paican Ida. Yukti kadi baos beli. Inggih pakulun, Ida Hyang Betara Siwa pinaka anggan rabin titiang, sayuwakti makasami madaging napi sané kawedar majeng ring titiang anggan rabin beli. Kaon becik warnan putra. Wantah sayuwakti titiang pinaka anggan rabin beli, jagi pacang ngamargiang sané mawasta swadarmaning titiang dados ibu tur maning dados anggan rabin beli. Buah wetenge padidi. Mungguing kawentenan putran beli, putran titiang, wantah sayuwakti titiang sane madue buah wetenge punika. Titiang pinaka rerama. Ring sajeroning pamargi nene nglantur puniki, wantah sayuwakti kawentenan titiang pinaka reraman I Dewa, pinaka pianak titiang. Patut ngemban nekeng ati. Mugi wastu raris ring sajeroning nglantur puniki sida antuk titiang ngemban kawentenan putrane puniki madasar antuk manah sane lacariya aturan titiang beli.